Brigjen TNI Prabowo Subianto yang memimpin langsung jalannya operasi pembebasan sandera di Irian Jaya menyatakan ABRI langsung mengambil alih komando begitu Palang Merah Internasional ICRC gagal menjadi mediator. Selain itu, operasi militer yang menyerahkan 9 anggota GPK Irian Jaya itu terpaksa dilakukan karena upaya persuasi ABRI tidak ditanggapi oleh GPK. Menurut Prabowo, operasi militer pembebasan sandera secara keseluruhan dinilai berhasil. Namun demikian, pihaknya menyayangkan adanya 2 korban yang tewas akibat dianiaya oleh GPK. Terima kasih. Saya bersyukur bahwa ini selesai, tapi jelas kita juga sedih bahwa ada 2 sandera yang tidak berhasil kita selamatkan. Tapi prajurit kita telah berbuat sangat maksimal. Mereka bekerja dengan sangat baik. Jadi ya saya harus menyampaikan kebanggaan saya atas semua prajurit yang telah bekerja keras berjuang di sana. Ya. Terus, tapi prajurit yang korban tidak ada dalam tahap ini tidak. Ada pandu-pandu. Prajurit kita tidak ada. Tidak ada mental ya? Tidak. Yang meninggal cuma 8 Pak. Yang dari GPK berapa orang Pak? GPK sampai saat ini setelah 5 hari operasi 9 yang tewas dan 2 tertangkap hidup. Berdasarkan keterangan 2 anggota GPK yang ditangkap hidup itulah ABRI akan memburu gembong GPK Kelly Kualik dan Daniel Yudas Kogoya. Keberhasilan operasi militer pembebasan sandera oleh ABRI melegakan berbagai kalangan. Ucapan selamat kepada ABRI atas keberhasilan operasi dengan minimnya korban dari sandera berdatangan dari berbagai pihak, antara lain dari Sekjen PBB Boutros Ghali, Kedutaan Besar Inggris dan Belanda. Agus Pramono dan Iwan Ruslani melaporkan. Kondisi alam Irian Jaya yang terdiri atas hutan lebat dan gunung-gunung tinggi merupakan kendala utama operasi keamanan terhadap GPK di sana. Sebab anggota GPK sering bersembunyi di hutan lebat sehingga menjulitkan penangkapan. Namun demikian, menurut Komandan Kopassus Brigjen TNI Prabowo, seluruh anggota GPK yang tinggal berjumlah sekitar 60 orang itu akan tertangkap ABRI. Ya kita kejar terus dong. Akan dikejar. ABRI kan kejar terus. Kita kejar. Kira-kira ada target nggak harus? Tidak ada target, insya Allah. Pokoknya prajurit-prajurit kita pasti akan mengejar mereka. Saat menghadiri serah terima sandera siang tadi di Masjid Gatot Jakarta, Prabowo juga menjelaskan anggota GPK yang menyandera tim ekspedisi Lawrence diketahui memiliki 6 senjata api, termasuk jenis senjata otomatis M16. 8 anggota GPK yang tembak mati dan 2 yang menyerah hingga kini masih diidentifikasi. Apakah di antaranya terdapat Kelly Kualik dan Daniel Yudas Kogoya, pimpinan GPK yang menyandera 11 anggota tim ekspedisi Lawrence. Demikian Yasmin Muntas dan Eko Saputro melaporkan untuk Cakrawala. Kepada pers, Komandan Satgas Pembebasan Sandera Brigjen TNI Prabowo Subianto di Timika hari ini mengatakan, dalam operasi militer anggota ABRI berhasil menembak 8 anggota GPK Irian Jaya dan menangkap hidup-hidup 2 orang lainnya. Di antara yang mati ditembak itu masih diidentifikasi untuk mengetahui apakah di antaranya terdapat pemimpin GPK Kelly Kualik atau Daniel Yudas Kogoya. Menurut Prabowo, operasi militer itu terpaksa dilakukan karena GPK Irian Jaya terus berbohong untuk membebaskan sandera yang sudah disekap sejak 8 Januari 1996. Dikatakan pula saat operasi militer dilancarkan, GPK berusaha melarikan para sandera, dan 2 di antaranya kemudian dibunuh dengan tubuh penuh bacokan. Prabowo yang juga Komandan Kopassus mengatakan bila Kelly Kualik dan Daniel Yudas Kogoya masih hidup dan ingin menyerahkan diri, ABRI bersedia menerima dan akan diproses sesuai dengan hukum yang berlaku.
Setelah tertunda beberapa kali akibat cuaca buruk, 9 ex-sandera gerakan pengacau keamanan Irian Jaya akhirnya tiba di Jakarta dengan pesawat Hercules 130 langsung dari Timika Irian Jaya. Ikut pula dalam rombongan tersebut 2 sandera lainnya yang tewas dianiaya oleh anggota GPK. Ke-9 ex-sandera yang dibebaskan Rabu sore di Mapanduma itu terdiri dari Daniel Stott, Anna McIver, William Potts, dan Anne van der Hoff asal Inggris, Martha Klein dan Marco van der Wal dari Belanda, serta Adinda Saraswati, Yualita Tanasale, dan Markus Warip dari Indonesia. Mereka dibebaskan ABRI dalam sebuah operasi militer. Menurut Kasum ABRI, Letnan Jenderal Suyono, operasi militer itu melibatkan 100 personil yang berintikan Kopassus. Pada kesempatan ini, saya atas nama pimpinan ABRI menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada semua pihak yang telah membantu pembebasan sandera ini, khususnya kepada para pendeta, para misionaris, para tokoh-tokoh masyarakat, kepala suku atau kepala adat, ICRC, yaitu Palang Merah Internasional, PT Freeport, serta semua instansi yang terkait. Ke-9 ex-sandera itu merupakan anggota tim peneliti Lawrence yang disandera GPK selama hampir 4 bulan. Menurut rencana, hari ini ketiga ex-sandera warga Indonesia akan diserah terimakan kepada Departemen Kehutanan sebelum diserahkan kepada keluarganya. Sementara 4 warga Inggris dan 2 warga Belanda akan diserah terimakan ke Kedutaan Besar dan keluarganya melalui Departemen Luar Negeri. Sebelum diserahkan kepada keluarganya, mereka lebih dahulu diperiksa kesehatannya di Rumah Sakit Gatot Subroto. Sedangkan jenazah 2 sandera yang tewas, Nevi Panekenan dan Matius Yosias Rasamahu, telah diserah terimakan kepada keluarganya malam tadi. Demikian tim liputan ANTV melaporkan. Hoe blijf je overeind als je maandenlang tegen je wil wordt vastgehouden? Wat is je houvast? Wie vervloek je? Tot wie wend je je voor hulp? ...8 januari 1996, diep in de jungle van West-Papua. De Nederlandse bioloog Mark van der Wal is met zijn zwangere vriendin Martha Klein... voor het Wereld Natuurfonds op bezoek bij een Britse wetenschappelijke expeditie. Ze willen afspraken maken over het in kaart brengen van de grenzen van het Lorentz Natuurpark. De 2 Nederlanders hebben zich pas net bij de expeditie gevoegd als het misgaat. Op een gegeven moment is er veel herrie buiten, veel geschreeuw en veel gedoe. En je kijkt door de ramen, je ziet dat een hele grote groepen mensen, traditioneel gekleed, traditioneel bewapend met heel veel bombali, zeg maar, met heel veel poeha. Tientallen mensen, misschien wel honderden. Van een heuvel, zeg maar, van de berg af naar beneden komen lopen. Itu kita mendengar tembakan memang, dan peluru itu ada yang lewat di samping saya. Dan kita akhirnya merunduk semua. Kita nggak tahu apa yang terjadi saat itu. Dus dat was absoluut wel heel bedreigend. Dat was wel heel beangstigend. Setelah itu kalau kami tahu bahwa mereka itu OPM, ya kami merasa takut karena memang tidak ada yang artinya tidak ada pihak keamanan di situ, baik dari militer maupun dari pihak keamanan yang ada di situ untuk memberikan sebuah situasi yang bisa mengamankan keadaan pada saat itu. Dan kami merasa sebagai orang luar, kami merasa takut sekali.
En voor mezelf was dat ook vrij snel, denk ik. En dat zal voor Marta ook het geval geweest zijn. Dat je toch na een paar minuten, dat je denkt van, dit kon het wel eens geweest zijn. Itu kita semua cuma berpikir, kayaknya kita akan mati di sini. Tetapi setelah dijelaskan bahwa apa tujuan mereka, ya saya sempat bilang, kita nggak boleh mati di sini. Kalau kita mati di sini, kita mati sia-sia. Saya masih mengatakan seperti itu. De gijzelnemers weten dat het niet lang zal duren voordat het Indonesische leger wordt ingeschakeld. Daarom worden de gijzelaars door de OPM gedwongen tot lange tochten door het oerwoud. De zwangere Marta wordt daarbij niet ontzien. Saya kira karena memang medannya sangat berat, ya berbukit-bukit ya, dia harus jalan terus sedangkan dia lagi hamil. Ya saya kira itu sangat sulit sekali dan itu dia kan perlu makanan yang banyak, yang mungkin ya katakanlah bergizi, tapi karena dalam situasi seperti begitu ya saya kira itu susah sekali dapat ya. Dan itu memang saya perhatikan sendiri memang dia sangat kesusahan. Jangankan makan, untuk jalan saja sudah setengah mati karena medannya sangat berat. Tidak rata tapi selalu naik turun ya. Zwaar. Ja, wij zeggen het is natuurlijk, je loopt. Nou, er is natuurlijk altijd die spanning. Maar het is een zeer, zeer moeilijk terrein. Het is ook vaak heel nat, heel glad, glibberig. Sommige delen ook extreem koud. Je moet hele grote rivieren over, hele diepe ravijnen over. Dus zelf bruggen bouwen. Tidur untuk bermalam, kita tidak pernah bisa ditentukan di mana saja. Yang pasti kita berjalan jam 6, jam 7 pagi kita jalan, kita akan berhenti mungkin jam 4, jam 5 sore, itu kita tidur. Dan biasanya satu tempat itu tidak pernah lebih dari 1 minggu. Jadi selalu berpindah, hanya ya memang di hutan-hutan. Where did you sleep? Kita tidur itu dengan membuat bivak. Jadi seperti tenda, tetapi itu dari daun-daun atapnya. Mereka buat dari daun-daun, jadi hanya kayak shelter aja. Terwijl de groep op de vlucht is door de jungle, legt het Indonesische leger een cordon om het gebied. De leider van de Indonesische speciale eenheden is bezorgd dat de gijzelnemers weten te ontkomen, omdat ze het bergachtige terrein goed kennen. We are concerned at the health of the hostages, but we are also under strict orders from our highest authorities to try to reach a peaceful solution and not to take hasty military action. 17 jaar later is diezelfde Prabowo Subianto kandidaat voor het presidentschap van Indonesië. Destijds was hij als commandant verantwoordelijk voor het bevrijden van de gijzelaars. Hostage taking, all these incidents of terrorism is one of the responsibilities of the Indonesian Special Forces. And I remember at that time, I think I just became the commander maybe around 1 week or 10 days, and then the incident happened in Papua. It was an act of terrorism. Well, innocent civilians, unarmed, who were legally in the country, were apprehended against their will. That is, I think, an act of terror. Eind februari. Ineens is er paniek in de jungle als de gijzelaars het geluid van een helikopter horen. De gijzelnemers van de OPM denken dat het leger de schuilplaats van de groep heeft ontdekt. Maar het blijkt om een helikopter van het Rode Kruis te gaan. Je hoort natuurlijk dat geluid, dus in eerste instantie is het iedereen vluchten en proberen in dekking te gaan. Als het dan toch blijkt dat het Rode Kruis het is, die dus ook in de buurt mag komen, betekent natuurlijk dat er tussen Rode Kruis en OPM of tussen dat er onderhandelingen plaatsvinden, dat het oké is. Iya, jadi ICRC itu mereka itu adalah mediator ya, yang dipercayakan oleh pemerintah Indonesia untuk
datang negosiasi dengan pihak penyandra untuk membebaskan kita para sandera. We asked the ICRC, the Red Cross, International Committee Red Cross, to also mediate. We wanted a peaceful outcome because in any hostage rescue situation, the primary purpose is to secure the safety of the hostages. Maar ook hele fijne mensen waar je dus inderdaad weer mee kon communiceren ook. Het is ook de mensen die jouw wereld of de buitenwereld ook kenden. Karena selain mereka datang membicarakan mengenai masalah pembebasan sandera, mereka juga datang membawa bantuan yang kita perlukan ya, baik bahan makanan, kemudian obat-obatan, dan juga selimut, dan kemudian yang lebih penting lagi juga yang tidak bisa kita lupakan itu adalah surat-surat dari keluarga para sandera. Maar dat was natuurlijk te bizar voor woorden. Dat je vrij, eigenlijk ongecensureerd post naar buiten kon laten gaan. Tot blijdschap van de gijzelaars grijpt het Indonesische leger nog niet in, zolang het Rode Kruis onderhandelt met de gijzelnemers. Maar het maandenlange verblijf in de jungle van Papua is een aanslag op de gezondheid van de gijzelaars. In de brieven die ze naar huis mogen sturen klinkt grote bezorgdheid door. Zware voettochten, slechte leefomstandigheden en voedseltekort heeft ons allen danig verzwakt. 3 van ons, waaronder ondergetekende, hebben aan ernstige malaria-aanvallen geleden. Vooral Martha's conditie is momenteel zeer zorgelijk. Wij verlangen haast wanhopig naar de vrijheid. Dan memang saya kira memang semua perlu waktu ditolong ya dalam situasi macam begitu. Kalau secara kemanusiaan memang kita perlu untuk segera dibebaskan sehingga kita punya kondisi yang memang pada saat itu dalam keadaan berat, sakit ya, kita perlu dibantu untuk menangani kita punya kesakitan pada saat itu. Het Rode Kruis bezoekt de gijzelaars af en toe, maar de hulpverleners mogen de zieke Martha niet meenemen. Een andere gijzelaar, Papua Bramwangai, krijgt half maart, na 2,5 maand gijzeling, te horen dat hij wel wordt vrijgelaten. Alasan apa kok tiba-tiba mereka melepaskan saya? Dan itu saya merasa waktu saya memang ada perasaan senang bahwa saya bisa bebas. Tapi di satu sisi saya ingat teman-teman yang lain. Mereka masih menderita. Kenapa saya tidak dibebaskan sama-sama dengan mereka? Na de vrijlating van Bramwangai en de komst van het Rode Kruis hopen de achtergebleven gijzelaars op een doorbraak in de onderhandelingen. In werkelijkheid zitten de gesprekken met de gijzelnemers van de OPM muurvast. De uitzichtloosheid van de situatie waarin ze verkeren begint de gijzelaars op te breken. Eén datum zullen de gijzelaars nooit meer vergeten. 8 mei 1996. Dan krijgen ze te horen dat ze naar huis mogen. De gijzelnemers van de OPM hebben een akkoord bereikt met het Rode Kruis. De eis voor een vrij Papua is niet gehonoreerd, maar er zullen wel medische posten komen. Op 8 mei zullen de gijzelaars tijdens een feestelijke ceremonie worden overgedragen aan het Rode Kruis. Op allerlei manieren kwamen er steeds meer mensen vanuit de wijde omgeving naar die locatie. En er werden grote hoeveelheden voedsel, werd door iedereen meegenomen. Dus men was echt bezig met de voorbereiding van een groot feest waar heel veel publiek en veel mensen bij zouden zijn. En daar zouden wij ons met allerlei ceremoniële toestanden aan overhandigd worden. En met de helikopter mee teruggenomen worden. Want voor u was dat de dag dat u vrijgelaten zou worden? Absoluut, ja. Maar de dag neemt een dramatische wending. Dat ontdekken de gijzelaars als OPM-leider Kelly Kwalik het woord neemt. Kwalik is woedend en zegt de aanwezige Rode Kruismedewerkers niet te vertrouwen. Hij houdt vast aan zijn eis voor een onafhankelijk Papua. Zolang Indonesië niet aan die eis voldoet, zullen de gijzelaars niet vrijkomen. Toen kwam echt wel het moment dat de moed je in je schoen zat. Omdat wij bijna allemaal realiseerden,
En ik zeker op het moment dat ik Kelly hoorde uitspreken van, weet je wat, dit is geen deal. Dat je dacht van, nou, nu gaat het, dat betekent dus de facto dat het Indonesisch leger gaat inbegrijpen. Waktu awal sebelum tanggal 8 kita masih tetap punya semangat ya. Tapi down itu adalah begitu tanggal 8. Itu semua down. Dan yang saya juga melihat teman seperti Tesi itu down sekali. Dia sudah tidak punya semangat buat makan, buat apa sudah tidak ada. Dan juga teman-teman dari Inggris. Semua kecewa. Ternyata OPM menyalahi perjanjian. Karena ya itu tadi, Kelly Kwalik maunya adalah negara bebas. Tetapi kan tidak bisa itu. And then we have to think of the safety of the hostages. They are in the jungle. We don't know their conditions. So we thought that we could not trust them anymore for a peaceful outcome. So in the end, we decided to carry out a military solution. De overdracht is mislukt en het Rode Kruis staakt de onderhandelingen. Zowel gijzelnemers als gijzelaars weten dat het Indonesische leger niet langer zal aarzelen en zal proberen de gijzeling te beëindigen. Na het zien van de aanval van het leger raken de gijzelaars en gijzelnemers in paniek. De groep vlucht nog dieper het oerwoud in. Itu kita dari tanggal 8 itu kita sudah selalu berjalan. Kita berhenti selalu udah menjelang jam 6 sore. Dan itu tidur ya udah tidur gitu aja ya di alam terbuka. Dan makan seketemunya buah, binatang, atau apapun. Selama 1 minggu itu. Selama 1 minggu itu kami dibawa jalan naik turun. Op een gegeven moment is het einde van de dag en de paar gidsen die bij ons vooruit liepen als een soort verkenners. En die zien op een gegeven moment dat er zo'n radiodraad van zeg maar een hoogfrequente radio gespannen is over de rivier. En die beseffen natuurlijk van dat is het leger, dus wij hebben een probleem. Na de moord lopen de gijzelaars in handen van het Indonesische leger, terwijl de daders weten te ontkomen in het bos. Omdat het snel donker wordt, moeten de bevrijde gijzelaars en de soldaten ter plekke overnachten. OPM a lesson. They have killed innocent people, unarmed people they have killed, and we will chase them. Whatever it takes, we will do the job. Saya kira itu saja. Jadi memang kita punya kekuatan sekarang ini kita hanya bisa berdoa. Kita berdoa supaya peristiwa itu jangan terjadi lagi. Dan orang-orang yang melakukan peristiwa itu supaya mereka diampuni, supaya mereka menyadari bahwa itu apa yang mereka perbuat itu tidak Tuhan kehendaki. Meer informatie en alle afleveringen op